Көрсүһэр бэлиэ күммүтүнэн күндү доҕоттор! Дойдубутугар биир өйдөнөн хаалбыт кэминэн олохпут тосту уларыйбыт тоҕуонус сыллар этилэр. Ити кэмҥэ республикабыт суверенитеттаммыта, Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит буолбута. Ити кэмҥэ үөрэх эйгэтигэр эмиэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук оскуоланы саҥалыы сайыннарар национальнай концепция ылыллыбыта. Оҕону сахалыы үөрэтэр эйгэ үөскээбитэ. Онон аан бастакы сахалыы оскуолалар арыллан киирэн барбыттара. Онтон бастакылара Саха гимназията буолбута. Ити 1992 сыллааҕыт этэ. Ол кэмтэн номнуо 30 сыл ааста. Бүгүн, күндү доҕоттор, биһиги студиябытыгар Саха гимназиятыттан ыалдьыттар кэллилэр. Сардаана Николаевна Ефремова Саха национальнай гимназиятыгар үөрэх ис хоһоонугар дириэктэр солбуйааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Аламай күн сылымынан күндү көрөөччүлэр! Венера Илларионовна Илларионова Саха национальнай гимназиятыгар нуучча тылын уонна литературатын учуутала, Россия президенин гранын хаһаайына, Российской Федерация үөрэҕириитин туйгуна. Эҕэрдэ! Андрей Савич Саввинов, Максим Кирович аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет философия кафедратын сэбиэдиссэйэ, философия наукатын доктора, физика, математическай наука кандидата. Дорооболоруҥ, сахам дьоно. Валентина Семеновна Пермякова, Саха национальнай гимназиятын дириэктэрэ, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна, Саха Республикатын президенин гранын хаһаайына. Нөрүөн Нөргүй, сахам дьоно. Максим Михайлович Прокопьев, гимназия 2000 сыллааҕы выпускнига, Саха Республикатын урбааҥҥа уонна туризмҥа министрин солбуйааччы. Үтүө күн буолуохтун. Вилюяна Николаевна Никитина Ийэ тыл кэскилэ республикатааҕы общественнай хамсааһын салайааччыта, төрөппүт кэмитиэтин председателэ. Уруй буоллун бар дьоммор. Уонна Светлана Алексеевна Гоголева Саха национальнай гимназияҕа иитии үлэҕэ дириэктэр солбуйааччыта, оҕо музейнай киинин салайааччыта, педагогика наукатын кандидата, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу курдук күндү доҕоттор олус интэриэһинэй кэпсэтии буолуо диэн олох эрэнэбин. Онон дьэ, өрөйөн-чөрөйөн тураҥҥыт истиҥ, хайдах аан бастакы саха оскуолата арыллыбытай 30 сыл анараа өттүгэр. Дьэ, итиннэ бу хайдах бу гимназия бастакы хараҥаччы буолбутай диэн мин дириэктэртэн Валентина Семеновнаттан бастакы ыйытыкпын этэбин. Онтон ити эппикки курдук 1992 сыллаахха национальнай концепция ылыллан Дьокуускай куоракка оҕолорун саха тылынан иитиэн, үөрэтиэн баҕалаах дьоннор мустаннар, туруорсаннар, ол кэмҥэ үөрэх управлениетын начальнига Евгения Исаевна Михайлова өйөбүлүнэн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр уураах тахсар Саха гимназията оҕо дыбарыһын дьиэтигэр арыллар. Дириэктэринэн ананар биһиги дириэктэрбит Николай Константинович Чиряев уонна дьэ кини бэйэтин тула биир санаалаахтарын түмэн, тардан, бары бииргэ үлэлээн киирэн бараллар. Онно кинилэр буоллаҕына оттон ис дууһаларыттан бу саха оҕото ийэ тылын үөрэтэн бэйэтэ чиҥ туруктаах, ис билиилээх буоллун диэн кыһаллан үөрэтэннэр, бу оскуола сэһэнин оҥороннор, дьон барыта оҕотун хахалыы үөрэтиэн баҕаран биһи оскуолабытыгар биэриэн баҕалаах киһи элбээн киирэн барар сөп. Ол иһин буоллаҕына биһи Николай Константиновичпыт бастаан 2002 сыллаахха бэйэтин иһинэн саха немецкэй оскуоланы арыйаллар. Ол саха немецкэй оскуола билигин саха гимназията буолан бэйэтэ эмиэ суоллаах-истээх туспа үөрэх кыһата буолан биллэр республика даҕаны, куоракка даҕаны, Россияҕа даҕаны. Онтон буоллаҕына 2006 сыллаахха Айыы кыһатын оскуолатын бэйэтин иһинэн арыйар. Бу Айыы кыһата Биһигиттэн бу үс сыллааҕыта бэйэтэ дьиэлэнэн-уоттанан ити 203 микрорайоҥҥа көһөн барбыта. Онон буоллаҕына ити иккис оскуола арыллар. Хакатыллаах Дьокуускай куоракка. Онтон буоллаҕына 2011 сыллаахха Николай Константинович эмиэ туруорсан туран бэйэтин иһигэр Сэргэлээх оскуола лабораторияны арыйар. 19 оскуола аһаҕас кылаастарын арыйар. Ол кылаастар буллаҕына билигин даҕаны бу 19 оскуоланы хака кылаастара баар оҥороннор элбэтэн билигин да үлэлии тураллар. Онон буоллаҕына оттон бу биһиги гимназиябыт чахчы бастакы үөрэх кыһата буолар бу Дьокуускай куоракка ийэ тыллаах баҕалаах дьоннор оҕолорун мунньан бииргэ түмпүт уонна хараҥа бастакы хараҥаччы диэн. Дьикидьик. Онтон халгыы хараҥаччылар элбээн испиттэр. Ити оскуолалар хайдах баар буолбуттарын биһиги бары арааһа өйдүүр буолуохтаахпыт дии. Дьэ, биллэн турар бу оскуолалар төрдүлээх, силистээх, мутуктаах уонна дириҥ ис хоһоонноох буоллахтара дии. Этэргэ дылы туох наука этэринэн концепциялаах. Андрей Савич, эн ти концепцияҕа үлэспит киһи буолаҕын дии. Үчүгэй тигэтлэ тоҕо икки сыллаахха олохпут үрдээҕин күүскэ уларыйбыта. Онно чи кырдьык даҕаны оту биэскэ да кэмҥэ оскуола боҕо баар буоллаҕа дии. Араас көрүүлээх, истиилээх оскуолалар. Ол гынан баран бу тоҕо икки олох хабыс саҥа оскуола үөскээтэҕэ дии. Ону ол Ньукулай Көстөкүүнүс бэйэтэ дириэктэр буолан баран туох ити кэмнэр устулар хараас билсиспэтэҕим кэлин ити театр кэтэҕэр атын икки уулуссаҕа үс этээстээх дьиэ баар дии онно үлэлии сылдьыбыт кэмнэригэр биирдэ боруоста Өсөлө тоҕун сыллар наһаа интириэһинэй кэмнэр этилэр. Туох да киһи барыта хагола хагалынан эрэр көрүү истии. Ону мин мээнэ-мээнэ хаама сылдьар ол оскуолаҕа киирбитим, боруоста туох да ыһыала-хоруга суох киирэн баран наһаа сөхпүтүм. Иһигэр үрдээх сырдык баҕайы, чэпчэки баҕайы туох этэ, атмосфера диэххэ сөбө. Ону буолла маннык санаа кэлбит. Оо, хайдах эмиккинэн бу оскуолаҕа тугунан эмит көмөлөспүт киһи диэн. Ким директор буоларын Оннук улахан ии билбэт этим. үөскээбитэ. Ол оннук санаа үөскээбитэ. Ото сырдык-сырдыгы тардар буоллаҕа дии. Онтон ол Николай Көстөкүүнүгүтэрэ билсиһэн, кэпсэтиһэн баран истибитим. Кини ол төһө даҕаны гимназия директора буоларын буолбутун иһин, бу гимназия диэн өйдөбүл ис хоһооно туоҕуй диэн, ону кини билэр-көрөр үрдэ улахан баҕалаах эбит этэ. Онон буоллаҕына, дьэ биһиги алтыһыыбыт хаҕаламмыта, науканна кини дьарыктанан барбыта уонна тон кэлин ол диссертация оҥорон онтукатын көмүскээбитэ. Мин холбура биир бэйэм санаабар дьэ итиннэ ити диссертациятыгар кини хүрүн ыалоһоруга туох диэн этэ. Бу гимназия үөрэҕэ диэн ис дьиҥэ тугуй диэн. Ону буоллаҕына өтө холобура нуучча тылын эттэххэ кини маннык түмүккэ тиийэн кэлбитэ. Бу гимназия диэн туох диэн образование уонна протообразование диэн өйдөбүллэр алтыһыыларыттан үөскээн таххыбыт үөрэх диэн холобур уһахалыатта хотон образование диэн образ диэн тылтан таххар буолла образ диэн ол аата буолла тибиллэн турар киһи обраһа буоллаҕа диэн бу аныгы киһи обраһын үөрэҕэ диэн холобура киһи тылбаастыан сөп ото холобура протообразование буоллаҕына түҥ былыргы да кэмҥэ иһин биир киһи үөрэхтээх эрэ буоллаҕына тыыннаах хаалар, олоҕун оҥостор буоллаҕа дии. Бу түҥ былыргы киһи уобараһын үөрэҕэ диэн. Ол аата буоллаҕына гимназия үөрэҕэ диэн бу икки уобарастар алтыһыыларыттан үөскээн таххыбыт үөрэх эбит диэн түмүккэ кэлбитэ. Уонна итинник санаа санаабар кэлэн туох даҕаны бу гимназия хайдарыгар сүрдээх улахан оруолу оонньообута диэн холорун биир бэйэм саныыбын. Сөп. Дьэ, биллэн турар гимназия тэриллиитигэр итиннэ бу республика Дьокуускай куораттаҕаны чулуу учууталлара мустан үлэлээн киирэн барбыттара. Биһиги бары бу учууталлар ааттара этэргэ дылы киһи элбэх киһи бу үөрэҕириинэн дьарыктанар киһи билэр дьоннор этилэр. Ону дьэ Венера Илларионовна ити кэмҥэ бу баччааҥы үлэлии сылдьар киһи кинилэр кытта тэҥҥэ хаалаатаҕын дии. Ото хайдах эрэ долгутуулаах баҕайы 30 сыл анараа өттүгэр бу Светлана Алексеевна өйдүүрэ булу хайдах эрэ төннүбүт курдукпут. Наһаа үчүгэйдик саҕалаатыгыт оччотооҕу кэмнэр тустарынан. Мин аан маҥнай гимназия туһунан Оччолорго үөрэх министерствота үлэлии сылдьар, биллиилээх методист, учуонай Тамара Ивановна Петроваттан истибитим. Кини наһаа сүргэтэ өрө көтөҕүллэн туран эппитэ. Мин тыаҕа үлэлии сылдьар этим, ону бу куоракка наһаа саҥа национальнай гимназия тэриллэн эрэр. Ону бу иккис оскуола уонна 26 оскуола учууталлара сүрүннээн бөлөх курдук тэрийэннэр ол гимназия аһар туһунан үөрэх салаатын уонна үөрэх министерствотын кытта кэпсэтии ыыта сылдьаллар. Эн холобур манна үлэлии кэллэххинэ хайдаҕый диэбитэ. Мин ол урукку коллегаларым туһунан ахтыбат буоларым сатаммат курдук. Иккис оскуолаттан биһиги бары өйдүүбүт, саныыбыт Мария Серафимовна Слепцованы, физика учууталын, ону таһынан математика учуутала Галина Константиновна Степанова, саха тылын наһаа ис сүрэҕиттэн өрүкүйэн туран үөрэтэр Тамара Ильинична Яковлева, 26 оскуолаттан ити билигин Айыы кыһатын директора Лидия Петровна Шамаева, алын кылаас учуутала Христина Григорьевна Микушина уонна биллэн турар Чиряевтар, удьуор учуутал Николай Константинович уонна Антонина Гаврильевна буоланнар тэрийэр үлэни саҕалаабыттар. Мин оччолорго министерство сорудаҕынан саха методикатыгар бастакыннан нуучча литературатыгар программа суруйар сорудах ылбытым. Нуучча оскуолаларыгар саха литературатын билиһиннэрэр региональный национальный компонент диэн. Саха литературатын бүтүннүүтүн былыргыттан билиҥҥэ диэри обзорун оҥорбутум. Ону таһынан нуучча культуратыгар музыкаҕа, живописька уонна таҥара үөрэҕэр православие уонна мировые религии диэн программа суруйталаабытым. Улахан педсовет буолбута. Онно дьэ долгуйан туран көрбүппүт бу биллиилээх учууталлары, биһи тыаттан кэлбит эдэркээн учууталлар. Уонна конкурс быһыытынан эмиэ атын даҕаны учууталлары ылан биһиги үс эдэр учуутал мин Антонина Иннокентьевна Карпова уонна Галина Семеновна Дедюкина буолан хайдах эрэ доҕордоһон баран кылаас салайааччытынан ананан үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол манныгы сыл үлэтэ наһаа күүрээннээх уонна кырдьык киһи сүргэтэ өрө көтөҕүллэр этэ. Саха поэзиятын үрүҥ көмүс үйэтэ диэн уруоктар циклларын бэлэмнээбитим. Онно улуу нууча поэттарын сэргэ оччотооҕу эдэркээн Сайа, Иван Арбита уонна Егор Петрович Жирков министр бэйэтэ эмиэ хоһоон суруйар этэ. Ол хоһооннорун тэҥнээн көрбүтүм. Билигин ону салҕаабыт курдук ити айыы кыһата үлэлии сылдьар Рустам Каженкин хоһооннорун кини хайа уола курдук ол иһин кини хоһооннорун онноор Пушкин, Лермонтов Кавказ туһунан суруйбут хоһооннорун кытта тэҥнээн көрөбүн. Оннук курдук наһаа үчүгэйдик үлэбит саҕаламмыта уонна оҕолору кылаастарга ылбыппыт маныгы кылаастан саҕалаан билигин үөрэнэн, үлэлээн киһи киэн туттар үлэһитэ буола сылдьаллар. Махтал Венера Илларионовна, оттон дьэ национальная концепция ылыллыбытын быһыытынан биллэн турар, онно ити оҕону иитиигэ эмиэ саҥа хайысхалар дьонно Светлана Алексеевна дьэ хайдах ити оҕону иитиигэ саха оҕотун иитии буолар буоллаа ити ылсыбыккытый? Оттон кырдьыга даҕаны тоҕуһуон сылларга оччото оччолорго Дьокуускай куоратка саха тылынан сайа саҥарар сахалыы тыыннаах оскуола суоҕун кэриэтэтэ. Ол иһин бу саха аймах барта саха дьоно бу гимназия биһи гимназиябыт тэриллибитин үөрэ-көтө хайдара сүргэлэрэ наһаа көтөҕүллэн уонна үөрэн-көтөн көрсүбүттэрэ. Үөрүү-көтүү уонна дьоннор хас биирдии киһи бэйэтин көмөлөһө туох баар бэйэҕин бэйэтин кылаатын киллэрэ сатыыр этэ. Ол курдук бу гимназия тула биһи Николай Константинович тула культура, наука, искусство деятеллэрэ муста түспүттэрэ. Уонна кинилэр биһи коллективпытын кытта куруутун көрсүһүү буолар этэ. Көрсүһүүлэр, семинардар наһаа элбэхтэ буолуталаабыттара. Уонна педагогический серпантин диэн ааттааммыт биһиги күн аайы кэриэтэ маннайгы сылларга дьэ мустан Инникибит сайдыы суолбутун дьэ тобулар, кэпсэтэр бириэмэлэрдээх этибит, кэмнэрдээх этибит. Ол курдук биһиэхэ үтүө сүбэһитин буолбуттара Анастасия Петровна Оконешникова, психология билимин доктора, философтар Виктор Данилович Михайлов, үлэлэспитэ Ксенофон Дмитриевич Уткин үлэлэспитэ, кэлин Анатолий Георгиевич Новиков философ үлэлэспитэ, Константин Спиридонович Чиряев бэйэтэ биһи директорбыт аҕата кэлэн биһиги педагогическай коллективы кытта көрсүтэлээбитэ. То уонна биһиги салайааччыларбыт биллэн турар Евгения Саина Михайлова, Михаил Прокопьевич Федоров уонна Федосия Васильевна Габышева куруутун сүбэ-ама буолан кэлэн биһиги атахпыта турарбытыгар гимназия суолун буларыгар күүс-көмө тирэх уонна көмө буолбуттара биһиэхэҕэ. Онтон бу иитии үлэтигэр элбэхтик кэпсэтии түмүгэр биһиги вот Николай Константиновичтыын уопсайынан элбэхтэ уһуннук толкуйдаан, он Антонина Гавриловна кини Николай Константинович кэргэнэ бу биһиги уйулгу гимназия бастакы психологтартан уопсайын куорат устун куорат үрдүнэн бастакы психологтар, оскуола психологтар биирдэстэрэ. Да, психолог. Бу этэ оччолорго бу саҥа хаҕаламмыта. Оскуола психологтарын бэлэмнээһин. Кини бу куоратка биир биллэр бастакы психолог болар. Биһиэхэҕэ. Вот бара мустан маннык сүбэлэһэн, кэпсэтэн, суолбутун табылан бу сахалыы эйгэҕэ оҕону хайдах иитэбитий диэн хайдах бу оҕо бигэ туруктаах буолар гына иитэбитий диэн толкуй түмүгэр бу биһиги туох диэн бастатан туран эйгэни тэрийэр эбиппит диэн сахалыы сахалыы эйгэни үүнэр сайдар культурнай эстетическэй эйгэни тэрийэр эбиппит диэн оччоҕуна бу саха оҕото бэйэтин ийэ тылынан хаҥараан, ийэ тылынан куруутун истэн, тулалыр эйгэтэ барта сахалыы тыыннаах буоллаҕына, бу бигэ туруктаах буола улаатыаҕа диэн биһиги туохха түмүккэ кэлбиппит. Ол курдук педагогическай коллектив барыта турунан туран эйгэ тэрийиитигэр турмуппут. Культурнай үөрэҕирии эйгэтин тэрийии диэн. Оны ол эйгэһигэр өссө уйулгу үөрэҕэ биһиэхэ улахан суолталаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, бу оҕолор төрөппүттэр уонна педагогическай коллектив бу биир тыынынан үлэлиэхтээхтэр диэн. Уонна оҕо оскуолаҕа кэлэри бэйэтэ дьиэтигэр кэлэрин курдук эйгэ тэриллиэхтээх диэн үөрэ-көтө. Кырдьык оннук этэ биһиги холобура ити бөлөхпүт уста бардахпытына, оскуола уста бардахпытына чахчы даҕаны хайда эрэ бу ыалга киирбит курдук өйдөбүл үөскүү охсор этэ. Ол иһин хайда эрэ үлэлииргэ биллэн турар журналистарга чэпчэки буоллаҕа дии. Ону ити эйгэҕэ биллэн турар оҕолор үөрүүнү кытта олох дуоһуйа үөрэнэн дьэстиһиилэрэ баһаам буоллаҕа дии. Сардаана Николаевна дьэ итиннэ мин ханаабар оҕолор бу Саха гимназиятын оҕолоро ситиһии бөҕөтө олимпиадаларга эгин наар бастыыр гин быһылаатылар дии. Оннук. Биһи гимназиябыт оҕолоро араас олимпиадаларга кыттаннар, гимназиябыт аатын куруук үрдүктүк ааттаталлар. Холобура, бүтүн Арассыыйа үөрэнээччилэрин олимпиадаларыгар нуучча тылыгар, омук тылыгар, саха тылыгар, историяҕа, обществознанияҕа, физкультураҕа, биологияҕа, химияҕа уонна онтон да атын предметтарга этиэххэ дөһө бары предметтарга ситиһиилээхтик кытталлар. Уонна бу олимпиада бүтэһик түһүмэҕэр эмиэ ситиһиилээхтик кытталлар. Холобура, физкультураҕа Татьяна Леонидовна Крылова биһи киэн туттар учууталбыт үөрэнээччилэрэ Евдокия Николаевна Назарова нуучча тылыгар уонна литературатыгар, биологияҕа Валентина Гаврильевна Никитина үөрэнээччилэрэ холобур буолаллар. Ону таһынан үөрэнээччилэрбит СВОШ, АРМО, Будущее Сибири, Всесибирская олимпиада, Звезда, Океан, Газпром олимпиадата, араас олимпиадаларга барыларыгар ситиһиилээхтик кытталлар. Уонна выпускниктарбыт куруук 100% үөрэххэ киирэллэр. Арассыыйа араас үөрэх кыһаларыгар быйылгы 2022 сыллаах выпускниктар холобура үксүлэрэ бу СВФУ, ДВФУ, СПБГУ уонна онтон да араас үөрэх кыһаларыгар киирдилэр. Уонна үөрэнээччилэрбит сайдыылаах буолалларыгар биһи гимназиябыт араас федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ проектарыгар кытталлар. Холобура, сайыннарыылаах үөрэх проегар кыттабыт, араас Казахстан, Татарстан, Кытай оскуолаларын кытта ыкса хибээстээхпит. Бу күннэргэ холобур бу быйылгы үөрэх дьылыгар Кытай Харбин оскуолата биһи оҕолорбутун кытай тылыгар онлайн үөрэтэр, ити гуманитарнай класстарбытыгар. Уонна Ирландияттан, Дублин куораттан омук тылыгар Нейл Харми диэн учуутал кэлэн биһи оҕолорбутун омук тылыгар үөрэтэ сылдьар. Наһаа интэриэһинэй дьэ кырдьык итиннэ опсайынан туох хаҥа сүүрээннэр уонна саҥа бу хибэ саҥа үөрэх уопсана хаҥалы көрүү буоллаҕа дии. Оҕону хайдах интэриэһиргэтэн, оҕону хайдах айыннаран, хайдах оҕо үөрэҕи таларгар, уонна үлэһит буоларгар. Бу манна олох ол эһиги үлэҕит туоһута эһи үөрэнээччи кэлэн олорор Максим Михайлович Прокопьев, Саха Республикатын урбааҥҥа уонна туризмҥа министрин солбуйааччыта. Дьэ хайдах этэй, Максим Михайлович? Эн хайдах үөрэммиккини гимназияҕа? 92 сыллаахха мин холуур үһүс класска киирбитим. Ровно. Ол иннинэ футбол школа үөрэнэ сылдьыбытым. Холобура, ити этиллибитин курдук учууталбын батыһан тиийбит буолуохтаахпын. Лидия Петровна Шамаева кини ити алын сүһүөҕү учуутала быһыытынан үлэлиир буолла. Онно кини бу Саха национальнай гимназиятыгар көһөрүн билэммин дьоннорум онно ыыттахтара диэтэ эмиэ. Онно эмиэ экзамен иҥин туттаран киирбиппит. Ити Светлана Синеппитин курдук үрдээх элбэх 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 киһи оҕотун ити хаҥа оскуолаҕа национальнай гимназия киллэриэн баҕалаах үрдээх элбэх быһыылаах этэ. Бастыгыр класска буолбатах туох баар класстарга бараларыгар. Оннуттан ту биһи дүүрбүттэн оҕо хааспытын буллахпытына, үөрэх хааһын саныыр буллахпытына бу ити эппиттэн хаама ити эйгэҕэ улааппыт үөрэммит дьон буолуохпут дии. Бу билигин кэлин эргиллэн көрдөххө үрдээх хаама өпкө ньыманы, ити үөрэтэр ньыманы, ити хахылыы концепция ыллыаттан биир үтүө холобур бастакы оскуолалар буоллаҕа. Онтон ити кэлин ити тирэхтэнэн үрдээх элбэх кэлин хаҥа оскуолалар эмиэ баар буоллулар. Ожайыы кыһата ити саха немецкий быт саха гимназияларбыт. Ону то мин ханыырбынан оскуолабытыгар кырдьык үөрү-көтө учууталларбытыгар бараларыгар кэлэр этибит. Оннооҕор биһиэхэ вахтер даҕаны дуоһунаһа оскуолабытыгар ити төһө да үчүгэй маннык кэрэ дьиэҕэ оскуола уһуйааны үөрэммэтэхпит иһин олор ол детсад приспособленный дьиэ улут үөрэнэртэхпит дии. Өссө араас-араас сирдэринэн үөрэнэ сылдьыбыт. Оскуолаҕа тутулла илик. Тутулла илик. Биир түмүллүү дьиэтэ хуох этэ буолла. Ол онно холуур вахтербутун үөрэ көтө тетя Катя диэн ааттаан. Тетя Катя бу кини. Оны киниэхэ да биир үүрэн кэлэн киниттэн аан оскуола ааныттан боруогуттан хаҕалаан класспыт иһигэр атын да класстарга буоллун үрдүк бэйэбиттэн үрдүк үөрэнэр оҕолору алын класстарга үөрэнэр оҕолору бары хөпкө билимин ити эппиттэрин курдук Антонина Гавриловна буоллун кини холуур ити интеллектуальный оонньуулары ыытар этэ араас познавательный оонньуулары ону таһынан Зоя Васильевна ити кэлин үрдүк класска таххыбытыгар КВНнары ыытан хайаан туох баар күрэхтэргэ барыга кыттар этибит үөрэҕириэр олимпиадалар эрэ буолбатах спорт өттүнэн кыттар этибит туох бар бу куоракка да ыытыллар республикаҕа баран уолаттар оҕолор кыргыттар да миэстэлэһэллэр этэ онно ити культура өттүгэр эттэхпитинэ эмиэ тун дэгиттэр талааннаах хайа баар өттүгэр михлур одноклассниктарым эмиэ бааллар кинилэр эмиэ үрдээҕин билигин киһи бодо буолан Аҕа ийэ буоланнар туох баар хайысхаҕа барытыгар үлэлии сылдьаллар. Үөрэх да өттө буоллун, доруобуйа харыстабыла да буоллун, туох баар тутаах хайысхаларга барытыгар үлэлии сылдьаллар. Үрдээҕин ахтаһаныыбыт. Николай Константинович ити аҥардас үөрэх эрэ кэмигэр буолбатах, айыҥҥа өттүгэр холобур ити тоҕуһуну сыллардаахха бэлисипиэтинэн да экспедиция барар этибит, байдаарканан даҕаны уунан түһэр өрүстэринэн түһэр этибит, Амманан, Өлүөнэ өрүһүнэн. Итинник туох баар хайысхатыгар барытыгар биир эйгэҕэ дьиэ кэргэн курдук биир дьиэ иһигэр улаатаммыт, учууталларбыт оттон ийэҕэ курдук көрөннөр, биһигини бүөбэйдээн, оннук улаатан иитэн таһаардахтара дьэ үөрэтэр, такайар. Оннук дьэ итиннэ төрөппүт оруола үрдээх улахан буолуохтаах бу хаҥа тэриллэн эрэр оскуолаҕа төрөппүт хайаан да көмөлөһөн төрөппүт бу биллэн турар оҕону оскуола киириитигэр эмиэ сүүрэн көтөн долгуйан Вилана Николаевна эн ийэ тылы үөрэтиигэ бэйэн общественнай бу тэрийээччи киһи быһыытынан дьэ ханаағыт Аха, мин оттон бу оскуолаҕа үөрэммэтэҕим. Бэйэм үөһээ дьааҥыттан сылдьабын. Ол эрээри били ЕГУга омук тылын факультетыгар үөрэнэ сылдьаммын иннэ практикаламмытым. Онон ол хаҕана хайдах үлэ барар этэй көрөр этим. Уонна оҕолор наһаа олох үөрэнэллэрин баҕалаахтар диэммин наһаа дьиктиргиир этим. Хайдах эрэ кинилэргэ били маннык интэриэс үөскэтэр ирдэммэт этэ. Бэйэлэрэ эккирэтэ сылдьаннар ону үөрэтэҕин, маны үөрэтэҕин диэн буолар этэ. Оттон төрөппүт быһыытынан эттэххэ, дьэ бу оскуолаҕа киирээри дьэ төрөппүттэр эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Урукку өттүгэр буоллаҕына били конкурстаах киирэр этэллэр буоллаҕа. Дьиннигинэн оҕолорун дьэ эрдэттэн анаан сырытыннаран дьэ ханнык эрэ ол үөрэтэр бэлэмниир кииннэргэ гин сырытыннаран дьэ ол долгуйуута буолар этэ дьонтон дьо олох айыбын олох били туохха туттарсар курдук үрдүк үөрэххэ туттарсар курдук киирии буолар этэ оттон билигин оннук конкурс буох билигин били олорор сириитэн киирэллэр диэн онтун баара били дьэ анаан бу оскуолаҕа киирээри анаан бу таһыгар дьиэ тылаһаллар төрөппүттэр онон биһиги бу өрөспүүбүлүкэҕэ куоракка эрэ буолбатах өрөспүүбүлүкэҕэ биир үчүгэй оскуолаҕа киирбиппитинэн үөрэн дуоһуйан астынан сылдьар дьоннор буоллахпыт дии. Инньэ гынан инньэ гынан биһиги бу оскуола үлэтигэр быһаччы кыттан тэбис тэҥҥэ оскуоланы кытта оҕо иитэр үөрэтин үөрэтэр үлэтин тэрийсэн сылдьабыт. Онно дьэ элбэх үлэ барар эмиэ. Уонна оттон уопсайынан эттэххэ бу гимназия үлэтигэр төрөппүт суолтата олус улахан. Тоҕо диэтэххэ уруткутугар даҕаны дьэ туруорсан туран бу гимназия улаатарыгар туох биэрдэхтэрэ дии маннык төрөппүттэр туруорсаннар кэҥээн сайдан истэхтэрэ дии инньэ гынан бу холобура ити атын эмиэ филиаллар атын кылаастар эбиэр ыллан итинник баран испиттэр уонна оттон биһиги төрөппүт кэмитиэттэрэ сүрүннээн бу оҕо сайдарыгар бу өрөспүүбүлүкэбит кэскилин түстүүр оҕолор буолан тахсалларыгар кыһаллар дьоннор буоламмыт оттон үлэ бөҕөтүн ыытабыт биһиэхэ холобура эһэлэр эбэлэр түмсүүлэрэ баар аҕалар түмсүүлэрэ баар отто били дьиэ кэргэн диэбиккит курдук дьиэ кэргэн били тугунан барар бу сиэринэн барар буоллаҕа дии аха онон буоллаҕына холобура ол биһиги аны оҕолору иитиигэ эрэ буолбатах төрөппүттэргэ эмиэ анаан бу билсиһиннэрии туох кэнники бу билим ситиһиилэрин билсиһиннэрэн бу уопсастыба ирдэбиллэрин туруоран дьэ араас кэпсэтиилэри мунньахтары ыытабыт бу билигин холобура оҕолор сахалыы саҥарбат сахалыы саҥарар таһымнара түһэн турар кэмигэр билиҥҥи болҕомтобутун онно уурабыт уонна оттон быйыл холобура эйгэ эйгэни тэрийии диэн сылы биллэрдибит төрөппүттэр бэйэбит кэмитиэппитигэр уонна ити хайысханнан бу хас биирдии эбээ сүбэтэ эһээ сүбэтэ аҕа сүбэтэ онно үлэ ыытыахтаах. Онон буоллаҕына, холобура бу быйыл сайын хата 30 сылбытыгар баттаһа капитальнай өрөмүөҥҥэ киирсэммит үөрүүнү кытта бу дириэктэрбитин Валентина Семеновнаны сирдэтэммит, бу төрөппүттэр туруорсаммыт, наһаа үчүгэй быйыл сахалыы көстүүлээх, дизайннаах оҥоһуллан үөрүү, көтүү бөҕөтө буолан сылдьабыт. Оттон ити төрөппүттэр интэриэстээх буолуулара бу эмиэ биллэн турар оскуола салайааччылара бииргэ үлэлээн бу кинилэр ситиһиилэрэ буоллаҕа дии. Валентина Семеновнаттан бу олохпут балысханнык сайдан иһэр, дьито 30 сыл ааста. Бу кэмҥэ эһиги билигин дьэ хайдах үлэлии олорҕутуй? Хаамай оттон болҕомтобутун, күүспүтүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ уурабыт. Бу Юлиана Николаевна эттэ оҕо иитиллэрэ, оҕо саҥата барыта дьиэ кэргэнтэн бэриллэр. Ону дьиэ кэргэҥҥэ өссө тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын ийэттэн, ийэ тыл диэн дии. Ийэ. Ийэттэн бэриллэр бу оҕо хайдах саҥарара. Ол иһин биһи ийэлэрбитин дьэ түмэммит, кинилэри кытта араас тэрээһиннэри холбоон ыытаммыт бу оҕолорбутун оттон ийэ тыллаах буолалларыгар хүрүн болҕомтобутун билигин онно күүскэ уурар буолан сылдьабыт. Урукку бастаан 30 сыллаҕата биһи тэриллэрбитигэр бу ортотуга үлэлээн 15 сылбытыгар олох атын этэ. Төрөппүттэр кытта үлэ. Онтон билигин олох атын. Нук. Андрей Савич тинэн туох этиилээххиний холобура бу уларыйыы кэмигэр эмиэ олохпут олох эмиэ балысханнык уларыйан киирэн барда дии. Ото билигин олох хайдыыта үрдээх балысхан араас-араас хайысханнан барытынан. Ол иһин буоллаҕына бу аҕыйах ахсааннаах омукка холобура баһа хаймакка ити үрдээх итирик турар боппуруос. Ну бу мин били баарын эппиппэр кыратык халҕаан этиэхпин баҕарабын бу манна ото дуох диэн образование диэн ол аныгы киһи үөрэҕэ диэҥҥэ то бары бэккэ билэбит сэбиэскэй да кэмҥэ туох да улахан ураты уоҕатах оскуолаҕа наһаа элбэх предметтэр дисциплиналар бэриллэр этилэр аныгы киһи билиилээх көрүүлээх буолуохтаах дириҥник билиэхтээх аҥын диэн ол билигин эмиэ баар ол гынан баран үчүгэй баайтык эттилэр дии оҕо оскуолаҕа баҕаран туран үөрэнэрэ диэн туох да наһаа улахан үчүгэй түгэн. Учуутал баҕаран туран оскуолаҕа барара диэн эмиэ наһаа үчүгэй түгэн. Ол ону Николай Көстөкүүнэбис ити боппуруостарга кини оттон били ийэтэ аҕата барыта токылаан балыһыары учуутал онон ити кыһалҕалары билэр буолан ити протообразование диэн Көрүҥ эрэ бу боростой үөрэххэ буоллаҕына инники күөҥэ хаһан баар киһи өйө-санаата эрэ инники күөҥэ туттуллар. Отол гынан киһи дьигинэн оттон сүүрэр-көтөр, хамныыр, эттээх-ииннээх биирин иккиһинэн буоллаҕына духуобунас өттө эмиэ баар, таптал диэн баар, ытыктабыл, убаастабыл, итэҕэл диэн. Ити буоллаҕына көннөрү үөрэххэ хайдах эрэ төһө да үөрэппиттэрин иһин кэнники хаалан иһэр этэ. Бу гимназия уратыта диэн итини инники күөҥҥэ таһаарбыттара. Бу Николай Көстөкүүнэбис үлэтин сүрүн ыалаһоруга даачата үрдээҕин табык тэммитэ уонна билигин итиэми хайда турар дии саныыбын. Оҕо хайаан даҕаны образ, образтаан токкуй хайаан да наада. Оҕо сүүрүөхтээх, көтүөхтээх физкультура диэн биһи билин ааттыбыт, ол хайаан да наада. Онтон уох музыка диэн хайаан да наада. Ол барыта баар эрэ буоллаҕына киһиэхэ оҕоҕо интириэс үөскиир. Ол гынан баран хибилиҥҥи кэмҥэ ити технологиялар наһаа күүскэ хайданнар кырдьык төрөөбүт тыл умнааһын, төрөөбүт тыл, тылы улахаҥҥа уурбат буолааһын курдук биллэн турар хас биирдии киһи этэр мин төрөөбүт тылым миэхэ наада диэн ол гынан онно болҕомто наада. Ну холобура биир бэйэм санаам диэн итиннэ туох бу орто туруу бараан дойдуга хаамай уустук үөрэх уонна хаамай кэскиллээх үөрэх төрөөбүт тыл үөрэҕэ диэн. Ол иһин итиннэ төрөппүт оруола сүрдээх улахан. Билигин ити боппуруоһу аҥаардас оскуола кыайар кыаҕа суох. Оскуола төрөппүтэ эрэ кытары бииргэ үлэлээтэҕинэ ити боппуруос кыаллыан сөп уонна бу хахаймах кэскилэ кэҥиэн сөп диэн. Ону биллэн турар бу гимназияҕа өйдүүллэр, мин гимназияҕа кытары алтыһабын, итиннэ наһаа элбэх үлэ барар диэн холобура этиэхпин баҕарабын. Эбэм тэҥэ кэриэс тылым, эһэм тэҥэ удьуор тылым, ийэ буорбар дьүөрэ тылын, ийэ алаас тыына тылын, сир бары кэрэтин муспут тылын, тыыннаах буолуом ийэм тылым. Биллэн турар, бу сыллар тухары учууталлар даҕаны уларыйан, саҥа эмиэ специалистэр кэлэн, саҥа кэлбит дьону дьэ кытта уруккаттан быһа үлэлии сылдьар учууталлар алтыһыылара Венера Илларионовна эр аһа наставник киин быһыытынан үлэлииргит буолуо дии? Эдэр учууталлар Иһин сыл аайы кэлэ тураллар. Ону бу билигин урукку гимназияттан хаалан аҕыс киһи үлэлии сылдьабыт. Ону алын сүһүөххэ, нуучча тылыгар, атын да предметтарга олор бары бу элбэх улуустата наставниктаабыппыт даҕаны, билигин даҕаны эдэр учууталларга бу саҥа кэлбит нуучча тылын учууталларыгар, алын сүһүөх учууталларга Ольга Вадимовна Петрова бэйэтин билиитин этэргэ дылы сиэдэрэйдик үллэстэр. Ону таһынан наставник туһунан маннык диэхпин баҕарабын. Биһиэхэ Мария Серафимовна Слепцова бу биһи наһаа бастыыр, таптыыр киһибит этэ. Кини биһигини чинчийэр үлэҕэ уһуйбута. Онтон эр ылан бу үгүс учууталлар диссертация көмүскээбиттэрэ. Бу Светлана Алексеевна, Марианна Васильевна, Лариса Васильевна Николаева миигин да этэ сатаабыта гынан баран, мин үйэ чиэппэрин тухары оҕолору кытта чинчийэр үлэннэн дьарыктанан кэллим. Мария Серафимовна Кварк диэн общество тэрийбитэ. Манна икки салаалаах айылҕа үөрэҕэ Валентина Гаврильевна Никитина уонна гуманитарнай өттүгэр мин этим. Ол 90 сылларга маннайгы үлэлэрбитин саҕалаан Валентина Гаврильевна экология институтун кытта улахан сибээстээх этэ. Экспедиция бөҕөтүн тэрийэн, Еланкаҕа полигон арыйан, бу Гоголев Алеша, Пермяков Петя курдук оҕолор Канадаҕа тиийэ үлэлэрэ сыаналаммыта. Онтон биһиги аан Пушкинтан саҕалаабыппыт. Билигин наука кандидата Васильев Иван, Ваня, неизвестный переводчик Пушкина диэн үлэни, Маркова Италина, Саха театрдарыгар, Саха сирин театрдарыгар Пушкин хайдах турбутай диэн оччотооҕу Эдьиий Марыынаҕа баран, кини хайдах Евгений Онегин операҕа ньээнньэ оруолун партиятын толорбутун туһунан интервью ылан ити курдук саҕалаабыппыт. Онтон билигин бу биһиги улаханнык тылбааһынан дьарыктанабыт. Онноор польскай тылы үөрэтэн Адам Мицкевич соннайтын Лев Львович Габышев хайдах тылба төһө бэрткэ тылбаастаабытын ырыттан Пушкин хоһоонун Сайа уонна Васильев дьахтар уонна эр киһи тылбаастара туох уратылааҕын Манас тылбаастаммытын кэнниттэн Манас тылбааһа икки тылбааһын тэҥнээн көрөн ону таһынан историяҕа сахаларга мушкетерскай полка диэн тэриллэ сылдьыбыта ол туһунан уонна сахал сыһыы кыргыһыытын туһунан саҥа дөкүмүөннэри уонна дьону кытта көссөн араас кэпсээннэри истэн Кычкин Николай бу историяҕа улахан олимпиадник этэ. Уонна Аляска Сибирь диэн самолет перегонун туһунан Никитин Максим, онтон билигин киниттэн хайда эрэ билии бэриһиннэрэн Иттянов Коля диэн оҕо эмиэ биир дьикти баҕайы дьылҕалаах киһи баар эбит. Кини аэродром тутуутугар сылдьыбыт Кэбээйи киһитэ. Уонна бэйэтин дьонугар миэхэ кэргэнэ бэйэтэ кэпсээбитэ. Бэйэтин дьонугар балыкка сурук суруйан ыыппыт. Били маннык кумааҕыны иҥин үчүгэйдик булбатах. Ол иһин маннык балыкка сурук суруйбутун кэргэнэ кырдьан баран кэпсээбитэ. Ону хайдах суруйбутун биһи чинчийиэхпитин ол Колялыын наһаа баҕарабыт. Итинник курдук биһигини бу аҕа табаарыстарбыт чочуйан, иитэн, уһуйан таһаарбыттара. Ону билигин эмиэ бу эдэр учууталларбытыгар оҕону иитии мин элбэх хал эмиэ кылаас салайааччытын быһыытынан бу Капрынова Мария Дмитриевнаны биһи алтыһабыт кини кылааһын кытта ону эмиэ бэйэбит билиибитин үллэстэбит онно маннык кыракый брошюра эҥин таһааран оччолорго билигин электронно таһаарыахха сөп оннук курдук эмиэ үллэстэ сатыыбыт уонна быйыл эмиэ араас былааннардаахпыт. Библияны сахалыы тылбаастаабыттарын туһунан уонна Окоемова Даяна хос-хос эһэтэ сэриигэ сылдьан суруйбут дьиҥнээх суруктарын ырытан иҥин араас былааннар элбэхтэр. Кырдьык даҕаны олох биртэн биир маннык интэриэһинэй туохтар тахсан иһэллэр дии, проекттар диэххэ. Оттон мин өйдүүрбүнэн Саха гимназията бу тас дойдулары кытта үлэлэһиигэ, оҕолору онно үөрэтиигэ таһаарыга дии. Уонна ол сыдьаан үөрэнэн кэлиилэригэр эмиэ бастакы хараҥаччы этэ дии. Тоҕуона сылларга биһи Оксфорд филиалын бу Англия Королевскай оскуолаларын филиала арыллыбыта биһиэхэҕэ. Ол курдук биһиги бу холобура бу Максимнаах ол филиалга үөрэнэ сылдьыбыттара. Ону хас да көлүөнэ биһи выпускниктарбыт онно онно иитиллэн үөрэтиллэн тахсыбыттара. Онтон ол кэнниттэн бу биһиги хас даҕаны выпускникпыт бараннар Королевскай оскуолаҕа Оксфордка оскуоланы бүтэрэн кэлбиттэрэ. Ону Николай Константинович ону бэйэтэ илдьэн кинилэри Англияҕа Оксфордка олохтообута. Уонна ол оҕолор ону үөрэнэллэрин кэпсэтэн, ситиһэн кэлбитэ. Биһи үөрэҕирии министерствота онно улахан биллэн туран суолталаах. Михаил Прокопьевич Федоров онно салалтатынан ол үлэ республикаҕа Онно олох били тахсыы кэлии барын халбаҕыт Максим Михайлович хайдах этэй ол кэмийден кэми Бастаан отун өйдөбүл хаалбыт бөҕө бу. Бастаан биир үйөрүнү бара сылдьыбыппыт 96 сыллаахха этэ. Онно эмиэ Кинг School, Королевская школа бара сылдьыбыппыт. Биһиги класспыттан хас этибитий? Ахсы этибит. Биһиги класспыттан аҕыс оҕо бара Элбэх оҕо бара сылдьыбыта. Егоров Алексей, Алеша Андрей, Диана Кубарова, Угруков Артур. Ну, үчүгэй баайтып геринэ кэлбиппит. Биллэн турар. Үчүгэй баайт эми. Улахан олук курдаҕа бу инники Чопчу буолла. То английский тылбыт ол кэнниттэн таһыма лаппыр дээбитэ. Ол кэнниттэн би онно биир ырыы олорон баран төннөн кэлэн баран таһыммыт кэпсэтэрбит, хуруйарбыт даҕаны ол лаппыр дээбитэ. Онно Олимпиада устунан кэлээт сразу холуур кыттаммыт Дьокуускай куораты сразу кыайбыт Онтон еще дальше барбыппыт. Ото холуур итинне олук биэрэр даҕан. Билим средаҕа үөрэнэр. Итин олуйун итинник үтүө холобурдар бааллар. Сөп, онтон билигин буоллаҕына биһиги оттон бу икки сыллаах икки сыл пандемиянан буоллаҕа дии. Ол иннинэ буоллаҕына оттон Николай Константинович баран Кытайга Ассоциация довузовских образовательных учреждений диэн ассоциация мунньаҕар кыттан, дьоннор кытта билсэн, Кытайы кытта сибэһэ олохтообута. Онно оҕолору да илдьэ бара сылдьыбыта, учууталлары да илдьэ бара сылдьыбыта. Биһи хүрбэ сыллаах, хүрбэ сыллаах үбүлүөй кэнниттэн Корея оскуолаларыгар эмиэ бара сылдьыбыппыт, онно сибээстэспиппит. Оннуттан ол кэнниттэн халхааммыт мин эмиэ бэйэм бара сылдьыбытым ол ассоциация иккис мунньаҕар. Уонна буоллаҕына Харбин алта нүөмэрдээх оскуолатын уонна Шансянь биэс нүөмэрдээх оскуолатын кытта дуогабардаһаммыт, Москваҕа кытта конференция ыытаммыт, оҕолорбутун илдьэ бараммыт, сибээстэһэн иһэммит оттон ити пандемия буолан хаалбыта. Онно пандемия да кэмигэр биһиги аныгы технологиянан, аныгы ньыманан биһи оҕолорбутун үөрэтэллэр, биһи буоллаҕына кинилэр оҕолорун нуучча тылга үөрэтэбит. Уонна былырыыҥҥаттан бэһис кылаастан Кытайы үөрэтэр кылаастар арыйбыппыт. Былырыын арыйбыппыт, олорбут алтыс буоллар, уонна быйыл бэһис кылаастар эмиэ арыйдыбыт. Онно буоллаҕына кылааспыт отуттуу, отут түөттүү оҕолоох да, онно аҥардара холобур 15 оҕо төрөппүттэр баҕаларынан, оҕолор баҕаларынан кытайдыы үөрэнэр, аҥардара французскайдыы үөрэнэр, онтон бары английскай үөрэнэр. Биллэн турар, дьэ, билигин бу хаҥа бырайыактар, хаҥа толкуйдар, уонна араас саҥа бу хардыылар эмиэ бу оҕо сайдыытыгар, оҕо үөрэнэригэр саҥалыы бу көрүү баар буолуохтаах. Саргылана Николаевна итиннэ билигин эһиги ханнык проекттар толкуйдуу сылдьаҕытый? Биһиги гимназиябыт Высшая школа экономики базовая школата буолар. Ону таһынан сеть президентских школ ситимин иһигэр бар. Ол иһинэн араас бырайыактар буолаллар, тэриллэллэр. Холобур, ити пандемия кэмигэр сеть иһинэн элбэх учууталларга курстар буолбуттара, үөрэнээччилэргэ олимпиадаҕа бэлэмнэнэр араас вебинардар буолбуттара. Ол вебинардары биһиэхэ Арассыыйа араас биллиилээх университеттарын преподавателлара бээлэрэ үөрэппиттэрэ. Ол эмиэ биһи оҕолорбут олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталларыгар эмиэ олук буолбута диэн бэлиэтиибит. Ону таһынан баарын этэн ааспытым курдук Казахстан, Татарстан оскуолаларын кытта ситимнээхпит. Биир үөрэнээччибит Казаньҥа баран биир үөрэх ылыгар онно үөрэнэн кэлбитэ. Оҕолорбут сахалыы эрэ саҥаран, сахалыы эрэ санааннан иитиллэр буолбатахтар. Ити дьэ үс тылы хайаан даҕаны билэллэр, төрдүс, бэһис тылы билиэхтэрин сөп. Инньэ гынан бу саха оҕото бу аан дойду таһымнаах толкуйдаах буолан тахсарыгар ити инник условия тэриллэр. Сөп, Андрей Савич. Ити 2012 сыллаата хүрбыһалга аналлаах кинигэ таххыбыта. Педагогическая рапсодия диэн бастаан киһи аахтаата хайдара туох курдук гынан баран ис хоһооно наһаа үчүгэйдик бэриллэр. Бу гимназияҕа үлэлээбит учууталлар көрүүлэрэ, истиилэрэ, кинилэр хайдах үлэлээбиттэрэ, хамнаабыттара наһаа үчүгэй кинигэ дии саныыбын. Ол сүрүн сыала-соруга мин санаабар туох диэн, ханнык баҕарар коллектив бастатан туран төһө эрэ кэм устата бэйэтин билиниэхтээх, били самосознание диэн курдук. Ол тон буоллаҕына бу 30 сылганаллаах эмиэ билигин бу кинигэ таххаары сылдьар. Ону мин ол Марьяна Васильевна Винокурова сүрүннээн дьарыктанар мин ылан аахпытым. Уонна хаамай интэриэһинэй диэн мин өйдөөн көрбүт түгэним инники күөҥҥэ учууталлар буолбакка оҕолор таххыбыттар этэ бу кинигэҕэ. Бу хатабыл диэн өйдөбүл баар, умение диэн. Ол аата аҥаардас билии-көрүү буолбакка оҕону туохха үөрэтээһин де бу үөрэти хатабыл инники күөҥҥэ туохтан наһаа элбэх бырайыактар барыта ол хайысхалаах этилэр. Онон дьэ ол кинигэттэн бу күннэргэ арааһа таххара буолуо, ону ылан көрөр-истэр хайаан да наада. Бу эмиэ гимназия хайдыытын эмиэ үрдүк таһыма диэн саныыбын. Онон хайаан даҕаны бу истээччилэр даҕаны бу кинигэни кытары билсиһиэххэ наада. Үрдээх интэриэһинэй. Уонна ол кинигэни үчүгэйдик билсиһэргэ биллэн турар инники остуоруйатын эмиэ билиэххэ наада. Ол иһин 2012 сыллааҕы таххыбыт ол педагогическая рапсодия диэн кинигэни эмиэ ылан көрөллөрө булар наһаа үчүгэй буолуо. Туох да үрдээх үчүгэй баҕайытык көрүллүбүт. Андрей Савич эппитин курдук сатабыл диэн билигин кэнникин ха олох күүскэ турда. Оҕо хайаан да оскуолаттан оскуоланы бүтүүтүгэр барыны бары хатыыр буолуохтаах. Онно буллаҕына толкуйдаан таһаарар өйүн оннуттан оннооҕор бу оскуолаҕа профессия биэрэн таһаараллар дии. Билиҥҥи кэмҥэ наһаа наадалаах буолла. Былырыыҥҥы үөрэх дьылтан бэһис кылаастан биһи оҕолорбутун предпрофиль диэн буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ, онтон сахалыы буоллаҕына хайысханан үөрэтии. Бэһис кылаастан аҕалаатыбыт. Онтойбутугар буоллаҕына биир класспыт физико-математический диэн, гуманитарный уонна IT класс диэн. Ол онно үөрэтэр сыһыаннаах үлэһиттэр мустубут, түмтүбүт. IT класстарбытыгар биһиэхэ эбии дьарыктарбыт буолаллар цифровой курс по компьютерным технологиям диэн, 3D моделирование диэн, программирование диэн, робототехника диэн араас хайысхалаах эбии дьарыктар буолаллар. Хас биирдии кылааска эбии IT хайысхалаах класстарга иккилии час эбии үөрэх бар. Оҕолор олус интириэһиргииллэр. Оҕолорбут олус интириэһиргииллэр, төрөппүттэр олуһун баҕараллар, уонна төрөппүт баҕатынан оннук хайысхалаах класстар аһылыннахтара дии. Бэһис, алтыс класстарга. Бэһис, алтыс класстарга уонна онус класстартан бары профильга арахсаллар. Бу манна эмиэ физико-математическай диэн, информационно-технологическай диэн, гуманитарнай диэн уонна естественно-научнай уонна универсальнай хайысхалаах класстар баллар. Балар буоллаҕына биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэнэргэ эбии бу хайысхаларынан эбии уроктар ыытыллаллар. Билигин бу кайканнык этен ахары мерчааспы кэпсэтиэ сыһыыран бу билиҥҥи кэм технологиялары инженернай, когнитивнай, жол IT-гин технологиялар наадалаахтар бу билиҥҥи кэм эйгэтэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран иккис түгэни биһи хайа олох умнуу уохтаахпыт бу билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүт тылы умнуу, төрөөбүт тылтан тэйии бара турар. Ол аата биһиги төһөннөн күүскэ билиҥҥи технология киирэбит даҕаны хоччоннон оннук же күүскэ биһиги протобразование диэн хайыннарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, ити хаалан хааллараҕаны дьиҥинэн эттэххэ, ити билиҥҥи технология үчүгэйдик ырытан көрдөххө, барыта киһини утары курдук буолан таххаллар. Онон буолла хайаан даҕаны оскуола итиннэ миэрэ ылыан наада. Эрдэттэн бу протобразование оччотугар күүһүрүөхтээх, оччоҕуна кини киһитинэн хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына мин билиҥҥи былаан уруккутааҕар өссө ордук күүстээх, өссө ордук ыарахан буолуо дии саныыбын. 30 сыл бу ааспытын кэнниттэн биллэн турар араас саҥа сүүрээннэр, хайысхалар элбээн, оскуола бэйэтэ уонна билигин дьэ бу пандемия ааһан чахчы даҕаны саҥа сүүрээн киирэн үбүлүөйдээх сыл буолар буоллаа дии. Бэлиэтиргитигэр дьэ туох планнааххытый, туох соруктааххытый? Биһиги 30 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр оттон бэлэмнэммиппит ыраатта. Ол курдук биһиги гимназиябыт научнай халаяччыта гимназия тэриллиэҕиттэн методическай өттүнэн халайбыт Марьяна Васильевна Винокурова бу Андрей Саввич эппитин курдук кинигэ оҥорон бэлэмнээн, онно кини холобур бэйэтэ даҕаны этэр мин эрэ буолбатах диэн кини буоллаҕына оттон аны буоллаҕына онно көмө бол көмө диэххэ да оттон туох пандемия кэмигэр хаҕалааппыт икки сыл буолла. Марьяна Васильевна буоллаҕына хас биирдии учуутал кытта били туох үлэлиир да кэммитигэр кини хас биирдиилэрин кытта үлэлэһэн, чинчийэн, хас биирдии учуутал үлэтин, оҕолору кытта хайдах сыһыаннааҕын барытын бары өттүттэн хуруйда. Онон билигин бу айар издательствотыгар биһиги кинигэбит тахсыахтаах, ол кинигэбит оттон кыччык бу гимназия 30 сыллаах үлэтин барытын көрдөрөр. Дьиннээх чахчы кинигэ. Онно өссө ону таһынан эмиэ биир кинигэни офсет офсетка оҥоттор хайдьабыт, ол кинигэбит эмиэ тахсыахтаах, онно буоллаҕыныттан бары гимназияҕа хэтте хаапыдыра бар. Били учууталлар түмсүүлэрэ. Ол түмсүүлэрин сырдатаннар гимназия үлэтэ сырдатыллан эмиэ иккис кинигэ таххыахтаах. Бүгүн сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Кырдьык даҕаны бу оскуола биһиэхэ оттон барыбытыгар даҕаны күндү оскуолаттан саҕаланар барыта. Киһи сайдыыта, киһи үөрэҕэ. Уонна биллэн турар аан бастакы хараҥаччы саха тылын үөрэтиигэ, саха эйгэтин кэҥэтиигэ бу бастакы хараҥаччынан буолбут саха гимназията өссө даҕаны сайда турдун диэн баҕа санаалаах бүгүҥҥү бириибитин түмүктүүбүт, кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэри.